ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔ ꯎꯔꯨꯡꯒ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯐꯨꯂꯇꯣꯜ ꯆꯤꯡꯖꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯐꯨꯂꯇꯣꯜ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯟꯖꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤ hꯧꯖꯤꯛ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯤ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯅꯧ ꯁꯤ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯅꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯅꯧꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯈꯠꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯖꯥꯔ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯪꯈꯤꯅꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯤꯡꯖꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯏꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯏꯠꯀꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯁꯦ ꯐ꯭ꯂꯦꯠ ꯊꯦꯠꯇꯅ ꯒꯦꯠ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯣꯏ ꯏꯠꯀꯤ ꯁꯦ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯠꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯖꯥꯏꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯃꯌꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯆꯦꯝꯕꯔ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯅꯟꯗꯣ ꯆꯦꯝꯕꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯕꯁꯀꯥꯟꯗꯤ ꯇꯥꯎꯟꯗ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯏꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯁꯀꯥꯟꯗꯤ ꯕꯖꯥꯔꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯠꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ngasi id bazaar nih ngasi id bazaar nih id bazaar ki maya masih poji jole ngasi jika acar id bazaar nih ngasi arbar Masih bus kandet tuli misir cang ama koi Lakshipur Saribisan Badarpur Karimganj Hailakandi loine laimi bus kandi madrasada masih pujam miyam je tili miyam je koi ge mai ma jaw de maro lamba matani ko laimi dunia mi punama masih ka Badarpur Karimganj Hailakandi mari sunai masih loine laimi ngasi id misida bus kanida mayam kumai yang balang dari mi Jadi mi dia baca cang ama ni ayu pung ipan ma khai ni heli mi tin ba ro ayu ki program du dei hang pa nang jau de moi mayam cuma so ma gi haju mayam jam jeng bio foto dia loi she Boro ya 400 jole Hainau acar
실제의 마게이 좀 얌랑 내지 실제 마게이 좀 되게 얌랑 내지 뭐기 잠나 하라오바 놈이 자힘다 무락바 잇 아시다 뭐 거기 잠나 하라오바 누가이바 홍콩 나버니 네 아까 신나 거기 아이가 레야 아이가 아주 잘리 뭔가시 소라 자오바 실바다 소라 때 할라가니 후제 거나 바스카니 바자다 이끼 kumayam tang jiang mu siya na ko mayam lakon ko siya laki pu som dai lak pa ele mi jam na laki pu magay son hele asina moriam complex ana asi manung je hi dukan mata ni ngasi di dukan lo na ban taw re it ki si maya na si complex ma mi ki dukan hangin ngasi di ni na dukan ban taw re ado nung sa su sare mayam it ki su mo mi khaga wale ha juti adana ai su hanna ba taw rage ai hoyan jawraga video si pura mayam da miyang tahan jage hojiki de ai thamage jum channa ba taw rage okay bye